Nos a bin hasi hasiendo esfuerso kaba di 2018 pa establesé e planta grandi kinan ku ta ku tin un kapasidat konsiderabel di 100 megawatt ku ta hopi importante parti di nos masterplan pa yega na establesé e fundeshi pa nos por sigui ku nos ambishonnan pa yega na mas energia renovabel na un persentahe di 50%. Pues ku esfuerso di nos mesun koleganan i tambe otro kompanianan ku a duna nos aporte i prinsipalmente Wartsila i tur e otro subcontractornan, nos a yega na 2022 pa nos tabata tin un provisional takeover, pero ku despues nos a haya retonan, manera nan ta yama nan hopi biaha den proyektonan ta haya nan e kontratiemponan despues ku bo tuma e operashon bo ta deskubrí tòg asuntunan ku mester wòrdu korigí. Esei den di dos mitad di 2022 nos a pasa den e fasenan, pero nos a komo komo un kompania responsabel di utilidat nos a traha nos plan i nos a bai ehekutá nos plan konhuntamente ku Wartsila i ku koperashon di otronan pa asina nos yega na stabilisá i konsolidá e planta akinan. Dus e planta akinan desde aña pasá nos a kuminsá haya bon resultado kaba ku nos por a kore pa 336 dia sin interupshon. Pues nos tin tur konfiansa ku e planta akinan lo bai yuda nos sigur sigur den e suministro di energia pa nos isla. Awoki e Recep 4 aki, kiko mas nos por spera ori di web? Invershonnan mas grandi ku ta bai tuma lugar pronto? Esei ta depende kon e desaroyo ta bai, no? Ku energia sostenibel, anto ku esei ta e energia duradero, nos tin e biento i e solo ku Aruba por desaroyá i sigur den e roadmap pa e 50% sostenibel na 2030. Anto esei den kombinashon ku otro e ta bai impaktá ta kuantu bo tin ku bai ekspandé. Si bo no bin ku solo òf bo no bin ku biento, anto ora bo ta, pero esei no ta e kaminda ku nos ke bai. Absolutamente no. Mi ke ni menshon'é, pero e ora esei ta un otro ekstremo. Pero mi tin tur konfiansa ku nos ta bai desaroyá nos energianan duradero i ku den término nos no mester ekspandé tan rápido ku e ku e firm capacity. Pasobra bo mester at all times firm capacity pa momento ku no tin solo, pa momento ku e produkshon di biento ta kai, etcetera. Konta ku señor Colman su ekspertisio pa e siguiente añanan venidero aki na web. Pero Aruba ta orguyoso di tin un yu di tera ta na timon di e kompanianan estatal. Sí, no, ma bin kinan, e proyecto kinan ta uno cu mi tin mi proyecto, no, mi tin bin, mi ta bin web, anto como director, anto bra e ta manera cu mi ta hacié, mi ta kinan pa pa algun añanan y mi ta hacié cu hopi placer, hopi dedicacion na pais Aruba, y cu nos tin un masha bon team mes, un tremendo team cu conhuntamente nos ta logra locual awe nos por presenta y cu e logra kinan cu determinacion pa tuma decision y move forward.